Oke guys, tinggi banget guys. Perjuangan kita mencari melon. Wow, mantap. Nah. Sekali.